А удат? А мать диван будить. Мекс. Ды вана арсян. Мезде? Бодей. А минек кудонть тон стявтык? Мон. А банянть? Мон. А кашлангонть? Теньгак мон. А вана чувтнэнь, виренть, паксятнень, веденть, нетненьгак тон теить? Арась, нетнень аволь мон. Кино теинзе, косто саевсть? Те ульнесь умокдояк умок. Сестэ араселинек а мон, а бабат. Арасельть а модась, а ведесь, а ломатне. Паряк ульнесть ансяк тештне. Ды вана весть сынь ютксо, сув ладсо чачсь Иненармунь. Ведень Иненармунь. Сон алыясь ал. Ал ожось теевсь модакс, ал ашось ведекс. Мартост вейсэ чачсь коштоськак. Истя теевсь моданок. Бодей, а ки тонеть ёвтызе? Те се шкастонть, зярдо мон ульнинь истямо жо вишканькине, кода тон. Бодям, сыре верьгизэсь ёвтызе тень. Секскак сеть ломатне, конат содыть теде, ды кемить тенст, лемдить эсь пряст ведень нармунень раськекс. А кить неть? Но те минь, эрзятне ды мокшотне, ялганок маритне, комитне, ижорась, удмуртне, инкиритне, карелтне, финтне, эстонтне, хантытне ды манситне, саамтне, венгратне. Сеске весе а ледстявитькак. А монгак Иненармунень раськестэ. Тонгак Иненармунень раськестэ, сыре верьгизэнь юрсто. Те